Azul d aytmaten, azul iḥbiben, azul a wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul akk fell-awen. Teẓram nḥemmel-iken akk aṭas. Aql-aɣ, aql-i nekk d uqjun toujours. Wagi d aḥbib-iw. Ay aqjun, kečč d aḥbib-iw. Ẓriɣ ur txeddɛeḍ ara. Ttafeɣ-k ɣef yidis-iw. Ẓriɣ ur treggleḍ ara. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Abɣa kan ad ẓreɣ, yeɛni, iya. Abɣa kan ad ẓreɣ, ay atmaten, aḥeqq Rebbi, ara aql-i ar tḥeyṛeɣ, yeɛni, i kra leḥwayeǧ akken. Tḥeyṛeɣ mliḥ, mliḥ di kra leḥwayeǧ, nettwali-tent ḍerrunt di tmurt, ur ẓriɣ ara est-ce que bɣan ad ɣ-rren akk d ideḥduḥen, neɣ bɣan ad uɣalen akk iman-nsen, ad uɣalen akk d ideḥduḥen weḥd-sen kan akka, bla, juste pour satisfaire, amek i s-qqaren akkenni, son roi, neɣ sselṭan-ines, sidi sselṭan. Uɣalen akk qqaren-as sidi sselṭan. Xas ad tafeḍ ḥemmlen-t akk Leqbayel, iẓra belli ur t-ttaǧǧan ara, iẓra belli Leqbayel i t-irefden, iẓra belli d Leqbayel akk i t-issulin ar igenni, lameɛna tewweḍ teswiɛt anda, remarque, yenna-yas yiwen, yenna-yas, acuɣer tura i s-semman la maison de la culture? Yenna-yas, la maison de la culture, d axxam ad txedmeḍ la culture-nni dinna, ar ɣur-sen, d axxam yesɛan la culture. Ah oui. Yenna-yas, safi la culture-agi, yezwar-itt-id wexxam. Yenna-yas, ayɣer ur s-qqaren ara la culture à sa maison? Ayɣer akka la maison de la culture? Ayɣer ur s-qqaren ara la culture à sa maison? La culture tesɛa axxam-is. Xedmen-as-d axxam, sya ar da, ad tt-awin ar dinna, am dinna ulac la culture, ur tettili ara toujours la culture. D leḥyuḍ i yellan, c'est tout. Leḥyuḍ, ṭṭwabel, ikersiwen, la scène, rriduwat, les toilettes, d acu yellan daxel? Ulac la culture daxel. La culture-agi wi tt-ilan, d acu-ten? D lɛibad ad tt-ixedmen. Lɛibad-agi tura ma xeddmen la culture am tagi. Après ad tt-nerr, la maison de la culture neɣ ixedmen akka. Mačči la maison de la culture i ixedmen akka. D wid i k-yebnan la maison. D wid i k-yerran la culture d taneggarut. C'est-à-dire, bnan-as axxam d amezwaru d wamek i tt-id-xelqen nutni. D'ailleurs, d nutni i yettxelaqen la culture akken i sen-yeɛǧeb, i selḥuyen la culture-agi. Wamma la culture, aṭas ay tella uqbel ad yili uxxam. Umbeɛd, tellement ɛzizet la culture, nebna-yas axxam. Ama di Tizi Wezzu, ama di Tubiret, ama di, nebna-yas akk ixxamen, puisque ɛzizet la culture-agi, yella wacu d-trennu i bnadem, yella wacu tḥeffḍeḍ dinna, yella wacu tesɛiḍ des messages ad tessufɣeḍ. Mais ma yella la culture teqbaylit-iw, teqbaylit-iw, deg wakal n teqbaylit-iw i yebna uxxam-nni i s-xedmeɣ i la culture-nni-inu, ad d-awiɣ tameslayt nniḍen ar uxxam-nni, la culture-nni n teqbaylit-iw. Abbuh ay inselmen. Acḍeḥ a dderya-s a tura, ah. Rwi ṛṛay-ik a dderya-s, ah. Kul yiwen amek i yettmeyyiz. Est-ce que d ddewla-agi i ken-ippusin ad txedmem akkagi? Neɣ d lxuf i tugadem, ur ẓriɣ ara nekkini, tugadeḍ, ilaq ad tɣenniḍ akka. Bon, yella yiwen lweqt akken i xeddmen-tt akkagi. Bac ad truḥeḍ dans un studio d'enregistrement di Alger, par exemple, l'ONDA-nni yellan i lweqt-nni, bac ad tefk les timbres, ilaq takasiṭ-nni ad tili meqqar yiwet taɣect taɛrabt. Non, ma ulac, c'est pas ça. Uɣalen walan xesren, axaṭer aṭas n les chanteurs n Leqbayel i yugin ccɣel-agi, ur ɣennan ara s taɛrabt. Ugin ad ɣennin neɣ ad ssufɣen les CD s taɛrabt. Xas ttɣennin, ssnen cceɛbi, tout ça, mais ils n'ont jamais fait sortir, pourtant c'est des grands messieurs. Tessnem-ten akk, fiḥel ma nenna-d ismawen-nsen. Tura ma yella d annect-nni, yuɣal d chantage tura. Tamurt-nneɣ ilaq, ma d achanteur i telliḍ, bac ad tɣenniḍ, ilaq ad tɣenniḍ tayna, ad tɣenniḍ yiwet taɣect s taɛrabt. C'est grave. C'est grave quand tu interdis Leḥlu. C'est un grand chanteur. Hommage i Leḥlu-nni meqqar. Bla Rebbi ma ɣennaɣ-tt. Hommage i Sliman Ɛazem-nni yemmuten dagi. Ha? Hommage i wayeḍ, i wayeḍ, i wayeḍ. Ad xedmeɣ l'hommage i Deryasa. Deryasa i ɣ-id-iterwin akk. Aḥbib n Bumedyen, qui a détruit vraiment la Kabylie s twac-nni s taɛrabt. Qui encourage l'algérianité à un point incroyable. Ad nuɣal ad s-nexdem l'hommage. Ayen akken ur ten-nxeddem ara l'hommage i Sliman Ɛazem, ur xeddmen ara l'hommage i Lḥesnawi, ur xeddmen ara, yaxi Lḥesnawi iɣenna s taɛrabt. Ayen akk ur s-xeddmen ara l'hommage i Lḥesnawi. Ayen akk ur xeddmen ara l'hommage i winnat, Lɛelqis. Yak s taɛrabt akk i iɣenna. Lḥaǧ Mḥemmed, ayen ur s-nxeddem ara l'hommage i wigi. Ha? Ayen nutni, nutni. Nekni ad neẓra, nekni d iceṭṭaḥen, aḍu d-ihuzzen nedda yid-s. Ccɣel ijḥen aḍu yaziḍ, i nga. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Tura ma yella la culture i yesɛan axxam, iban ubrid-is. Ma yella d axxam i yesɛan la culture, la culture-nni ur yezmir ara uxxam ad tt-yesɛu ma ulac-ik keččini, ay argaz neɣ a tameṭṭut. Voilà, d aya kan a wen-d-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥanu fell-awen. Yettɣaḍ lḥal mi ara nettwali lɛibad i nḥemmel, lɛibad i ɣ-izzuznen, lɛibad yeɛni i yeɛzizen fell-aneɣ. Beddlen, ur ẓriɣ ara nekkini, beddlen aqerdac s winat, s uɛekkaz neɣ s usɣar yerkan neɣ s n'importe quoi. Tanemmirt, yeɛni, ad wen-d-iniɣ aḥlil. Aḥlil. Wellah lɛar aḥlil. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Lfahem yefhem, ma d aɣyul ad yewhem. Parce que nuɣal neɛweq. Neɛweq, neɛweq, amek i s-qqaren akkenni, ma ṣṣeḥ d tamemt i d-yersen. Ad nexdem iḍudan-nneɣ, ad nemceḥ. Neɣ mebɛid kan i d-tban d tamemt, ziɣ d iẓẓan. Mi tewweḍ ɣer da, tewweḍ dik, ad tserrḥen yiẓẓan. Wellah, ad wen-d-iniɣ, ma ẓriɣ anti d tamemt, anwi d iẓẓan. Gummaɣ, gummaɣ, aql-i mebɛid i nettwali, kan d lɛibad i nessen akka nettxalaḍ-iten, nettwali-ten. Ad ten-découvrir. Mebɛid kan, nesla-sen, nḥemmel-iten, xas jamais nwala-ten. Alors, ur neẓri ara, ak-d-iban, mebɛid ad s-tiniḍ d tamemt, mi tewweḍ ad s-tiniḍ ar d azzleɣ ar ɣur-s ad t-issineɣ, ad tafeḍ d iẓẓan i twalaḍ a weddi, mačči d tamemt. Ainsi de suite. Llan lɛibad nniḍen nettwali-ten d iẓẓan, mi nruḥ ad nazzel, ad naf d tamemt. Tteffɣen-d s lḥaǧa vraiment incroyable. Mais akka, ccmata. Jamais, jamais, jamais ddunit ad yuɣal d laṣel. U laṣel, jamais ad yuɣal d ccmata. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.